Jelas segala hujan lagi. Ini gara-gara dikit lagi jadi. Iya sih. Amat, ya sekalian. Enggak, ada besok muter, ada hujan. Ini kali ini gua. Udah lapar. Mana nih kalau lagi. Coba gua kayak dulu. Ini gua tahu yang mending. Pengajian ya alhamdulillah. Sama pagi sama ini sekarang boro-boro ini. Ini mana nih ya? Apa gua ke rumah sini tinggal banget kali ya? Ini sih. Gua masih tinggal dua. Hari-hari menjala ikan, ikannya di jalan di tengah muara. Setiap hari mencari makan, makannya dicari menjual suara. Hujan lagi nih. Ya, segala digembok lagi. Mana nih orang rumah ya? Oh, hujan begini juga. Wah, alhamdulillah ada doang mah. Assalamualaikum. Malam. Bil. Ngapain lo? Orang gua mau ada perlu ngapain lo? Mau pulang ini mana orang rumah kemana tahu nih hujan-hujan begini kan. Mana dingin banget lagi Iya, gua. ini dingin banget ini. Ngapain lo? Ngomong-ngomong. Ini boro gua. Juga gua lapar banget ini. Ribu-ribunya tuh. Buset. Semua nggak ada. Sono orang sini atau? Oli belum diganti. Belum diservis. Ujung belum gajian. Ya juga lu pinjem Juga. Ada ya? Ada lah kan dia punya uang kas. Juga ya. Kalian ya sama gua ya. Ini gua siapa kek? Nah, kan gua ganti Nah, gini aja dah. Daripada gua deh gua. Malah ngomong yang mending sama lu ya, berdua yuk. Gua. Ya udah gua berdua yuk. Biar enak ngomongnya. Ya udah, lu gua ambil dulu. Aduh, mana tuh si Kijong ya? Dari tadi gua tungguin. Dari panas sampai hujan banyak begini, dan juga nongol. Pusing tuh bocah dah kerjaannya. Suruh ngedata warga juga. Pengennya kan biar cepet rapi tuh ngedata. Apa dia kerja kali ya? Gua juga nongol-nongol tuh bocah. Kenapa nggak ada PRT? Assalamualaikum. Salam. PRT. Eh, itu. Pada saya mau ke rumah ini. Pada dari mana emang lo? Rumahnya kecil-kecil banget lo. Ya rumah mau ke rumah PRT, PRT ada sini. Ada sini gua tahu lo nemuin gua, ada maunya mulu lo. Baru bosan-bosannya nemuin gua. Ya ini kita mana? Halo nih PRT nih. Lo ngomong apa lo? Perasaan fisik begitu kena buntut lo. Ini PRT. Kita kalau boleh mah gitu. Ngomong yang jelas, hah? Duit. Pinjam duit. Ya. Duit dari mana? Nah, gue lagi nunggu si Kijong. Suruh ambil data warga warga. Lo belum nongol-nongol batang itunya. Lo pasti lo kalau kemarin lo ada maunya baik. Tuh, ya. Emang kan orang gede mau pinjam PRT ini, aduh. Berapa PRT kalau ada mah kita buat beli ini nih, rokok nih. Sekarang begini, lo sekarang gua kasih karena duit lagi kosong. Lagi orang ada pisan, ya. Kan ada uang kas PRT. Nah itu dia. Uang kas ada, tapi orang banyak, kasih sedikit. Nah kalau gua kasih lo ntar catatan kosong bagaimana? Orang ada, warga gua nanyain, ya kan? Ngalir lagi baik kita kalau begini. Ada lebih baik mah nih. Ya. Coba lu cari jalan lain lagi dah, ya. Udah. Nah, begini lah. Ya, Iya. Yuk, kita tahu gitu saya. Udah, Pak RT. Bukannya gua pelit nih ya. Iya, Pak RT. Emang lagi orang ada. Ya. Ya, kalau ada kasih. Assalamualaikum. Dalam. Ya, in, keblok lagi wae urusan begini. Iya. Tuh bocah, ngudak-ngudak gua bae. Orang tahu orang lagi pusing kali mah. Yang ditungguin siapa? Yang datang siapa? Orang tahu orang lagi mikirin keadaan kali mah. Taunya duit, duit, duit be. Tuh, mendingan gua suruh mantok gawat tuh bocah dah. Ah. Ya, ini mah, ini mah bocah berdua datang loh. Aduh, berabe dah ini urusannya. Paling minjem duit, paling dia mah ini orang salah lagi nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lagi pada ngobrol, Pak Haji. Ya, Kayaknya lagi pada nyantai nih, Pak Haji. Ya, biasa. pada ngobrol. Jangan ngomong. Ini Pak Haji. Saya mau pinjam duit, Pak Haji. Berapa kek gitu? Ya, lu mah kebiasaan bener kalau kemarin minjem duit mulu, pas lagi tanggulan. Pak Haji juga sama, lagi kosong. Gimana ya? Kan orang ada pisan ini, Pak Haji. Orang ada tanggung bulan ini makan, lu mah datangnya tanggung bulan. Orang mah tanggal 1, tanggal 2 baru terus gajian. Tadi ke rumah Pak RT orang ada. Ya sama lah. Kayak namanya pegawai mah, ya apalagi Pak RT yang pegawai, gajinya bulanan. Pak Haji orang ngopi itu, Pak Haji. Orang ini juga teh tuh, Ya. air teh juga. Ini ada kopi-kopi mah, goreng tuh, Bu Haji. Teh, Ada, ada. Borot-borot, pengen ngopi, emang ini cuma teh ini. Udah dah kalau gitu, Pak Haji, kita mau permisi dulu dah. Kalau nggak ada mah ya. Lu mah salah-salahan banget pinjam duitnya. Bu Haji ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Neng. Bang. Terus lagi baik. Cari kemana? Cuma bocah ya kebiasaan bener kalau kemarin bae minjem duit, kalau nggak minjem duit Mau ngopi ya. numpang ngopi. Kemarin juga minjem belum dibayar, sekarang udah minjem duit lagi bae. Udah kebiasaan bener. Ya, Neng, Neng. Bukan orang ada, kemarin orang ada. Apes ini mau. Mana kita sekarang ini? Kalau gua mau ke sono lah. Wah, apes gua deket lu. Makanya lu mandi dulu orang mah. Enggak lu, kalau mau satu mandi dulu yang bersih. Lu pagi gua mandi, lu kali belum mandi. Mau suruh mabuk. Gua sama gua mandi. Iya, cuma mandi.